Je n'ai jamais cru aux histoires de pacte, ni aux sirènes des eaux. Chez nous, en Côte d'Ivoire, on en parle pourtant à voix basse, surtout près des lagunes. Mais moi, je voulais juste m'en sortir. J'étais fatigué de compter les pièces, fatigué de regarder ma mère faire semblant de ne pas avoir faim, fatigué de voir les autres avancer pendant que je piétinais. J'avais des rêves simples, payer le loyer, aider la famille, être respecté. Rien de fou. Puis, un homme m'a parlé d'argent facile. Il a dit que la chance souriait à ceux qui osaient. J'ai ri. Il n'a pas ri. Il m'a donné un rendez-vous un soir, près de l'eau. La lune était basse, le vent sentait le sel et la vase. Il a dit de venir seul. Il a dit d'écouter et de ne pas poser de questions. Je n'ai rien dit à personne. Je me souviens avoir pensé que si je rentrais riche, on me pardonnerait le silence. Sur place, il m'a demandé ce que je voulais vraiment. J'ai répondu sans réfléchir. De l'argent, vite. Il a hoché la tête comme s'il m'attendait. Il a parlé d'un accord. J'ai senti le froid me traverser, mais je n'ai pas reculé. Quand l'eau a bougé, j'ai compris que je n'étais pas seul. Une voix est montée, douce et lourde, comme un chant qui promet tout. Elle a dit mon nom. Elle a dit qu'elle pouvait m'ouvrir les portes. En échange, je devais respecter des règles simples. Ne jamais refuser l'appel. Ne jamais aimer plus que l'argent. Ne jamais regarder en arrière. J'ai juré. J'ai signé avec mon sang tremblant. Je me suis dit que ce n'était qu'un symbole. Je me suis menti. Les jours suivants, l'argent est arrivé. D'abord un petit gain, puis un autre. Les affaires marchaient sans effort. Les gens m'écoutaient. On me saluait. Ma mère souriait de nouveau. J'achetais sans compter. Je me sentais invincible. Mais chaque nuit, l'eau m'appelait. Le chant revenait. Si je résistais, ma tête explosait. Si je cédais, je me sentais vide au réveil. J'ai commencé à éviter les miens. Je devenais dur, impatient, méfiant. Un matin, je n'ai plus reconnu mon reflet. Mes yeux semblaient fuyants, comme s'ils cherchaient un lot. J'ai voulu arrêter, j'ai voulu rendre l'argent. La voix a ri. Elle a dit que le pacte ne se défaisait pas. Elle a dit que la folie commence quand on croit pouvoir s'échapper. Et ce jour-là, j'ai compris que j'avais payé trop peu pour comprendre le prix. Depuis ce matin-là, les signes se multiplient. L'eau apparaît dans mes rêves, sur mes mains, dans mes pas. J'entends des rires quand personne ne parle. Yao m'a dit que je changeais, que je devenais dangereux. Kader m'évite. Je sens la peur dans leur silence. Je voulais l'argent pour sauver les miens, pas pour les perdre. Pourtant, quelque chose me pousse vers la lagune. Chaque pas me rapproche. Chaque refus me brise. La sirène attend, elle réclame, et le chant revient. J'ai commencé à perdre le contrôle le jour où j'ai refusé d'aller à l'eau. La voix est devenue colère. Plus de chants doux. Juste des ordres. Des menaces. Mon argent disparaissait aussi vite qu'il venait. Les affaires se bloquaient. Les gens qui me respectaient hier ne répondaient plus aujourd'hui. Ma mère est tombée malade. Les médecins demandaient de l'argent. Beaucoup. La sirène m'a dit « Tu vois, sans moi, tu n'es rien ». J'ai couru vers la lagune cette nuit-là, pieds nus, tremblant. Je voulais renégocier. Je voulais sortir vivant. L'eau était calme, trop calme. Elle est apparue lentement, belle, terrifiante. Elle a dit que le pacte arrivait à son terme, que l'argent facile a toujours une date d'expiration. Elle a exigé ce que je n'avais pas compris au début, ma paix, mon esprit, mon avenir. J'ai crié que je voulais vivre. Elle a répondu que j'avais déjà choisi. Les jours suivants, j'ai commencé à parler seul, à voir l'eau couler sur les murs, à entendre mon nom dans le bruit du vent. Yao a voulu m'aider. Il m'a amené chez un ancien du village. L'ancien m'a regardé longtemps. Il a dit une phrase qui m'a glacé. Ce garçon n'est plus seul dans son corps. Il a expliqué que certains pactes donnent, mais reprennent en détruisant lentement l'âme. Il a dit que la seule sortie était la vérité et le renoncement total. Cette nuit-là, j'ai rassemblé tout l'argent, chaque billet, chaque objet acheté avec. Je suis retourné à la lagune. J'ai tout jeté à l'eau, j'ai demandé pardon.
J'ai pleuré comme un enfant. Le chant est revenu, mais différent, triste. La sirène a dit que j'avais compris trop tard. Elle a repris ce qu'elle avait donné. L'eau s'est agitée. Puis le silence. Je me suis réveillé à l'hôpital. Ma tête vide. Mon corps faible. L'argent avait disparu. Les gens disaient que j'étais devenu fou pendant des jours. Aujourd'hui, je vis simplement. Très simplement. Ma mère va mieux. Yao est resté. Kader est revenu. Mais quelque chose ne reviendra jamais. L'homme que j'étais avant le pacte. On dit que j'ai perdu. Moi, je dis que j'ai survécu. J'ai appris une vérité que personne n'aime entendre. Ce que les gens appellent argent facile coûte souvent la raison. Et ce que les gens appellent malédiction commence presque toujours par un choix. Si tu entends l'eau t'appeler, si on te promet tout sans effort, souviens-toi de mon histoire. Parce que certains pactes te rendent riche, mais te laissent fou, vivant et vide. Il dit abonnez-vous et likez pour plus d'histoires ici.